il naquit sur la terre un ange, une larme loyale, enfanté des méandres d'un chagrin abyssal. Jésus avait quitté les murs de la Béthanie et soudain se trouva profondément démuni lorsque son ami Lazare, qu'il ne visitait plus, vint à mourir, ses jours étant tous révolus. Il dort, disait-il en vain, le cœur alourdi à la vue du défunt parti sans nul bruit. Sa larme bleue, vestige de leur amitié, fut recueillie par les séraphins éplorés dans une urne de diamants, invisible aux mortels, où de l'ineffable présent jaillit une étincelle, une forme blanche, toute d'or, auréolée, grandit encore à la faveur du ciel étoilé. Une voix s'entendit qui disait « Éloi ». Et l'ange apparaissant répondit « Voilà ». Son visage est pâle et ses joues sont toutes roses. La fraîcheur qui part son cœur la prédispose aux beautés de la nature, aux élans divins. Candide, sa pureté enchante les chérubins solaires, les comètes dansent et chatoient pour elle. C'est l'ange consolatrice, celle qui ensorcelle, celle qui réconcilie même les malandrins, illumine quiconque croise son chemin. Ses saintes ailes d'argent se déploient, gaiement sous l'aube lunaire dont elle emprunte les ondoiements. Ses iris de jade auréolent son regard du vert tendre des feuillages de printemps sans phare. Son corps de sylphide voluptueusement oscille, tantôt fraîche alizée, tantôt vague qui scintille. Elle est d'une splendeur toute étincelante, qui n'appartient qu'aux êtres d'une bonté désarmante.
l'ange Éloa pour t'emparer de toutes les vertus. Cherchez enfin un sens à sa venue. Car enfin, cette créature qui console, parmi tous les bienheureux des cieux, n'avait rencontré aucun être coléreux à qui pleinement prêter son épaule. Solitaire parmi la foule, comme emportée dans la houle des flots incertains de ses ruminations, elle descendit en ébullition, d'astre en astre, de planète en planète, depuis son paradis natal vers la crête sombre et vaporeuse, lugubre et licoreuse des cieux inférieurs. Viens à moi, ma douce. Aie peur, lui conta un jeune homme inconnu. Ses ailes blanches, tendues, ondulaient avec la ferveur de 1000 tempêtes sourdes, et ses yeux d'opale, comme la lueur matinale, envoûtaient de leur étreinte lourde la belle ingénue pâle. Ne connais-tu point l'ivresse de l'amour, la folle foudre qui électrise les amants, la transe délicieuse qui les parcourt, les mois inexplicables qui les unit aveuglément? À quoi bon habiter les cieux si nul amoureux ne trouve le refuge en ton sein? Quel funeste destin que de se trouver si miséreux! Ces paroles doucereuses, accouchées de l'ombre et de l'abîme, dansaient comme les étoiles au crépuscule. Et cet étrange ballet insidieusement l'anime de l'ardeur des premières fois qui bascule le cœur et la raison des trop jeunes funambules. L'atmosphère se mua en aurore pourpre et dorée, miroir coloré des dessins langoureux de l'inconnu. Il poursuivait: ma sainte, mon innocente élue, éclaire-moi de ta bienfaisante sérénité, moi qui suis si seul, si désemparé, entoure-moi de tes ailes d'argent, sauve-moi, triste cire tapie dans le néant. Au-delà de la prospérité de tes traits, ce sont les trésors de ta bonté qui inexorablement m'attirent dans tes filets. Ô cruelle majesté! À ces mots, la solaire et rougissante Éloa ne put se soustraire à l'impérieuse loi qui fait bondir les cœurs et soupirer les corps. Elle pourrait tout accomplir pour l'entendre encore susurrer ses mélodies enfiévrées, ne serait-ce qu'un fragment d'éternité que les mortels nomment seconde. Captivée, elle ne se voit pas devenir la proie vagabonde de celui qui l'acharne ici-bas. Car à la vérité, son prédateur immérité nullement ne pouvait se targuer de savoir aimer.
Éloi, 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 pourquoi ne vois-tu pas combien ton sournois amant se joue vilement de toi? Quelle preuve faut-il déployer? Quelles ailes faut-il déplumer? Son front feint la blancheur des agneaux, mais son esprit acéré trahit son instinct de loup. Ta candeur et ta jeunesse portent le sceau de ta clémence, trop vite accordée à ce pauvre fou. Quelle sort te réserve-t-il? Nul ne peut encore le prévoir. Son empire sur toi est bien trop incommensurable pour que tu puisses déjouer ses plans, cesser de le croire. Pire, en bonne épouse, bien docile, bien aimable, tu cèdes volontiers aux caprices de ton souverain. Rougissante, tu te laisses happer par le serpent, et confiante, tu embrasses la pomme qu'il te tend. Tu te laisses guider dans ses pas, empreint d'un imperceptible chagrin, avec la naïveté de celle qui aime trop ceux qui n'aiment pas assez. Si seulement il pouvait t'offrir ces mots dont tu rêves tant, ce je t'aime, Salvateur, que crédule tu attends. Dis-le-moi que tu m'aimes. Dis-le-moi, dis-le-moi, réponds-toi comme tu m'aimes.
tentateur lui-même était presque charmé. Il avait oublié son âme et sa victime. Et son cœur, un moment, se reposa du crime. Des coutumiers des fables qu'il fallait chanter pour enjôler les bonnes âmes nues de tout péché, il se ressaisit, fort de l'abîme familière dont la cime, immanquablement, lui quémandait s'adouciner. La pénombre est cruelle. Elle masque tout autant les rires des innocents, les larmes des innocents que les rictus des forbans. Elle enrobe d'un noir miel tous les élans. L'inconnu s'adresse une nouvelle fois à notre angélois. Vois, ma tendre souveraine, combien tu me gouvernes. Tu m'as sorti de ma morne torpeur en te rendant aux cieux inférieurs. Ce sont là des sphères bien inhospitalières pour une habitante de la plus haute atmosphère. Et pourtant, te voilà, irradiant de lumière. Or, si tu souhaites absolument me plaire, approche-toi, ma muse, ma fée, et attrape ma main, qu'enfin nos destins soient liés, qu'enfin je sois tien. Je n'ai nulle crainte et nulle peur, car je sens quelle pure ardeur te meut, celle des hommes sincères, celle des hommes aimants. Alors sans fléchir, je te tends à soulever mon bras scintillant. Tu me prends la main, le cœur avec. Le tourbillon me hume et se délecte déjà de mon désarroi. Abjecte tempête balayant le rêve qui se jouait là. Abandonne tout espoir, toi qui entres ici. Me hurlent les ténèbres dans mon cœur circonscrit. Avili, déshonoré, destitué, je te sens traître qui m'emporte au plus profond de l'espace, là où nul météore glacé ne se risque à la bacchanale crasse. Je chute. Je chute, et je chute encore désabusé. D'un chaste vêtement, mon sein se décore. Elle, avant le serpent, n'en avait pas encore. Voilà bien déchiré. Pour quelle faute d'avoir aimé. La détresse s'empare languissamment de moi et se revêt de mon éternelle affliction. La larme dont je suis née était-elle prémonition? Au chagrin je naquis, au chagrin je retourne. Aimer valait-il ces abysses où je tourne, tourne? Soumise au jeu de tes forfaits, je voudrais tant comprendre l'essence de tes méfaits. Mais mon auréole, comme les ondes aqueuses voguant après les ricochets, disparaît petit à petit, puis s'éteint tout à fait. Et je ne suis plus qu'une ombre dont l'opprobre vorace se répand. Attends! Attends-moi si tu m'appelles bien-aimé. Conte-moi tes raisons, au nom de la vérité.
chanter en mutant pour toi. Un peu de baume pour mon cœur meurtri, dont les morceaux inertes gisent dans l'éternelle nuit. Dis-moi. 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 Pourquoi? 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 Où me conduis-tu, dis-moi? Viens toujours. Pourquoi cette froideur? Pourquoi ce ton lourd? On s'est élevé, mais tu gardes ta chaîne. J'ai cru t'avoir sauvé. Non, c'est moi qui t'entraîne. Au diable les enfers, pourvu que l'on perdure. Peu m'importe mon titre si tu ne me censures. J'enlève mon esclave et je tiens ma victime. Tu paraissais si pur. Qu'ai-je fait? Un crime. Seras-tu plus heureux? Du moins es-tu fier? Démuni. Mais qui donc es-tu? Lucifer.